Okay, Buam. Zurück bei FlatOut 2. Endspurt. Und jetzt fahre mer das Straßenfinale. Und zwar wieder mal mit sechs Rennen. Das heißt, dranhalten und fleißig Gas geben. Den möcht ich gewinnen. Na, Martinez, halt dich gleich mal schleicher. Ja, mitten durch, gell? Erstmal auf den zweiten Platz. Walker, wart auf mich. Ja gut, der kann nicht warten, gell? Der kann und mag nicht. Vorsicht! Sprung! Oh, der Benton hinter mir. Ja, das war mein Arsch. Du Hirn. Oh Gott, jetzt. Ja, pass auf, jetzt geben wir gleich Vollgas. Der Zielgeraden. Ja, der Benton vor mir und der Walker auf und davon. Scheiße. Der beschissene Falschparker. Ja, so, mei, du blöde Huhr. Wahnsinnig geworden. Ja, so, ja. Bin ich bescheuert? Da bin ich Letzter. Autobahn. Alter, ich muss sagen, ich bin schon ziemlich beschädigt, gell? Alter. Mal mit dranhalten, damit ich's überleb. Naja, jetzt einmal Vierter. Vierter Platz und letzte Runden. Dann Dritter. Ja, und die ersten zwei nimmer da, oder wie? Wobei, da vorn. Fräulein Martinez vor mir. Und der Kater genauso. Ja, so, mal her die Felsen da. Ja, Ricarda. Bin ich dran. Hey, die Jacks, die Schrott, ja. Das hilft mir nicht viel. Scheiße. Vorsicht, das wird nochmal eng. Aber der dritte Platz gehört mir. Gibt gleich mal die ersten 6 Punkte. Okay, Buam, weiter geht's auf der Ranch. Bei drei Runden. Vorsicht, geh wieder. Jawohl, rechts, doch links. Die Deppen. Ja, Walker, schleich di. Bist du nicht allein da? Ja, der Zweite. Und Benton ganz vorne. Oh. Das ist blöde Kuh. Und der Rücksichtverlust, gell? Scheiße, der Bent is fort. Der dreht e paar einsame Runden. Ja, wo is er? Is der so weit vorne? Du Rindviech. Die kannst du nicht beherrschen, gell? Unmöglich. Ja, das war der Herr Walker. Na, so mal, ja. Diese Martinez. Eine Plage. Wenn sie sich grad mal ins Hirn erinnert hat. Abflug. Scheiße, vierter Platz. Wobei, oh. Ja, so, mir klappt das. Dann sin mer grad Fünfter. Und gleich Sechster. Alter, geht mal nicht schlecht aus. Oh Gott, die blöde Kurven. Ja, jetzt einmal Vierter. Und ich glaub, da gibt's grad einmal vier Punkte, oder? Am vierten Platz. Oder fünf. Ja, so, mir klappt das. Ja gut, vierter Platz. So, wie schaut's denn aus? 11 Punkte, vierter Platz. Oh, aber schlecht. Desert Town. Mit vier Runden. Ja, schaut mal, da bleibt nimmer viel übrig. Bei vier Runden. Ja, da Hirn. Der Walker, ha? Weg da. Bin ich dran. Runter aus der Bahn. Jetzt hol ich auf. Ich mag die 10 Punkte haben. Ja, Sadie Taylor. Und vorneweg natürlich der Benton und Martinez, gell? Wie immer halt. Aber ja, die kann die packen, gell? Jawohl. Der Herr Benton macht seine Fehler. Alter, Zweiter. Martinez. Ja gut. Ja, die verfahren. Und wenn sie die verfahren, dann übernehme ich die Führung. Klar, oder? Okay, Leute, dritte Runden. Und im Moment schaut's gut aus, gell? Vierter Platz. Könnte sich allerdings noch ändern, gell? Oh, aufpassen. Auf der Geraden könnten sie auch fallen, gell, die Buben. Hinfort mit mir. Durch die staubigen Straßen. Ja gut, Final Lap. Und jetzt is der Kater Zwoter. Ja gut, soll mir recht sei. Oh. Sprinten, ha? Da kommt er. Ja, ich halte mich da so ein bissel ehrlich, ja. Sally Teile Schrott. Das heißt, es gibt keine Punkte für sie. Die braucht eh keine, gell? Ja gut, ich hab's. Mein Sieg. Und 10 Punkte für mich. Jetzt schaut die ganze Sache gleich anders aus. Jetzt hab ich 21. Und drei Rennen haben wir noch. Ja, der Brandon. Jetzt der Platz, gell, mit 22 Punkten. Aber nimmer lang. Ja, Walker. Fahr bloß weg, gell? Sonst flipp ich aus. Ja, so, mir glaubt das. Ja, ja, das war der Brandon. Der hat das hier noch gehaut. Ja, der Walker, ha? Den pressiert wieder. Oh, schau mal. Der reiht sich ab. Scheiße. Dieser Brandon-Depp. Ja, Kater, aus der Bahn. Jetzt, wenn natürlich der Brandon vor mir ins Ziel kommt, dann baut er seine Führung aus, gell? Wär nicht so gut. Was ist der Erste? Scheiße. Vorsicht! Wahnsinnige von hinten. Vierter Platz. Scheiße. Ja, jetzt bin ich Fünfter. Klappt das? Muss ich dringend einfahren. Aber es warten alle vor mir, gell? Wie grad vorbeigehen. Ja, sag mal, ja, ich hab zu wenig PS. Dritter. Dritter. Jawohl. Und zweiter Platz. Allerdings hat der Brandon seine Punkte ausgebaut. Hat er 32, ja gut. Eine 3-Punkte-Führung. Das kann sich allerdings im Wasserkanal wieder ändern. Der liegt mir. Ja, so, mir hat der Zaun. Ja, der Brandon ist nicht geflogen. Scheiße. Du, gell? Katie. Zammenreißen. Ja, bist du bescheuert? Ja, bin ich grad mal Siebter. Ja, Buam, wo seid's denn alle? Ja gut, die überspringen sich. Ja, da sagen wir, es war Martinez. Und der pennt natürlich wieder vorne, gell? Der Hund, der. Also, mein Kater, möchtest du lästig werden? Letzte Runden. Scheiße. Der Benton kann schon wieder seine Punkte ausbauen. Katie Jackson ist Schrott. Ja, jetzt kommt die auch noch daher. Leichte. Wie schaut denn aus? Schaff ich das? Nicht, oder? Scheiße. Ein knapper zweiter Platz. Und jetzt mein ich, hat er 5 Punkte Vorsprung, oder? Sag das. Scheiße. Ja, da müsst er da schon ausfallen, gell? Ja, pass auf. Ich muss das Rennen gewinnen, gell? Und der Benton müsst am besten ausfallen. Dann kann ich den Pokal noch gewinnen. Jawohl, Benton gleich mal hinter mir. Aber er kommt schon wieder. Scheiße. Da ist er. Dieser Benton-Köter. Eine Plage. Ja, genauso. Der gschissene Walker. Ja, du Hirn, fahr vorbei. Ja, meine Fahrweise lässt zu wünschen übrig. Mann, ich will das nix sehen. Da sind wir gerade mal Fünfter. Scheiße, wo war denn das jetzt? Ja, Katie, wo tut denn die da vorne? Katie, es wird Zeit, dass du schleichst. Was, ich Kater? Katie, weg damit. Sally Taylor Schrott, ja. Bringt mir nix, gell? Der Benton is weggert. Scheiße, Walker kimmt. Ja, irgendwas hab ich droffe. Aber grad net am Benden. Da, da. Bin hinter dir. Ja, ich dät mal sagen, elegant war's net. Der Frank is aa Schrott. Wenn grad einmal der Benden ausfallen dät. Der Walker is aa fort. Letzte Runden. Ja, da liegt einer. Da is er wieder, der Pappenheimer. Ja gut, ich dät mal sagen, das wird der zweite Platz in der Meisterschaft. Ja, keiner hinter mir und keiner vor mir. Ich glaub, die flüchten vor mir, gell? Mal wetten. Wobei, da sind se. Der Benden und Martinez. Aber die erwisch ich nimmer, gell? Also wie ich fahr. Ja, so mal. Oh Gott, sie überholt mich. Oder net? Hätt ich schon gemeint, gell? Okay, Leute, dritter Platz. Und das dürfte letztendlich der zweite Platz sein. Check das.